Бу күн 1912 сыллаахха Таатта улууһугар сыһыаннаах сүҥкэн суолталаах докумуоҥҥа илии баттанар. Ол онно олоҕуран 1913 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн Таатта улууһа Боотурускайтан арахсан 12 нэһилиэктээх туспа улуус быһыытынан историята саҕаланар. Бастакы кулубанан Иван Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан талыллар улуус киининэн Чөркөөх хаалар. Онтон 30 сылтан улуус киининэн Ытык Күөл буолар. 1963 сыллаахха бөдөҥсүтүү түмүгэр Алексеевскай оройуон буолабыт. Төрүт ааппыт 1990 сыллаахха эргиллэн, хаттаан Таатта буолан сандааран алгыстаах айаммыт салҕанар. Дьоһун сайдыыны сүрбэ биэс сыллааҕы Манчаары оонньууларын кытта дьүөрэлиибит. Улуус, нэһилиэктэр социальнай-экономическай сайдыыларыгар үрдээх улахан күүс-көмө, төһүү буолар. Тааттабыт улууһа кырыныссабытыттан саҕалаан төрдүттэн уларыйытыытыгар билигин үлэлэр саҕаланнылар. Нэһилиэктэр баһылыктара эмиэ оннук программаны оҥостууга киирдилэр. Онтон аны биэс сылынан биһиги тапталлаах Тааттабыт киһи билбэт гына уларыйа диэн биһи бүк эрэнэбит. Тапталлаах Тааттабыт алгыстаах аата өрүү харысхал буолан араҥаччылыыр, чиҥ тирэхтиир, көтөр кынаттыыр сүдү күүстээх, өйтөн-сүрэхтэн сүппэт, суураллыбат алыптаах. Бу ытык дойдуну кытта ситимнээхтэр, хаһан да, ханна да Таатта тыынын-салгынын сүрэххэ илдьэ сылдьабыт, Таатта буолар үрдүк ааты киэн тутта сүгэбит. Таатта мин оҕо сааһым ахтылҕана. Ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар, киэҥ нэлэмэн сибэккинэн симэммит алаастардаах, сыһыылардаах, куппут-сүрбүт көтөҕүллэр, өйбүт-санаабыт сырдыыр көмүс ньээкэ уйата. Сырдыкка үөрэххэ сирдиир, чулуу, киэн туттар дьоһун-мааны дьоннордоох ытык сирим мин Тааттам төрүттэммит күнүнэн уруй-айхал буолуохтун! Талах курдаах Таатта уола буоларбынан киэҥ туттабын. Ол эбэтэр мин ис эйгэбэр Таатта диэн үтүө тыл, муҥутуур чыпчаал. Ол курдук мин Таатта ытык сиригэр, уотугар күөлэһийэн улааппыт, түһэн-тахсан сайдыбыт буоламмын, өйүм-санаам, этим-сииним бука барыта уу сахалыы, таатталыы, истиҥ уонна эйэҕэс. Ол курдук ханна да ханна даҕаны сылдьыым, өрүү миэхэ күүс-көмө, дукта-хахха, күрүө-хаһаа, оннуттан арчылыы, араҥаччылыы сылдьар курдук. Ол курдук Таатта дуо диэн. Таатта буоллаҕына алгыахтаах диэн. Таатта буоллаҕына көҥүл алгыахтаах диэн. Үтүө буолун, этэҥҥэ буолун. Күндү Тааттабын, олус суохтуубун, таптыыбын. Тааттабар кэллэхпинэ дууһабынан сынньанабын, дьоммун-сэргэбин көрсөммүн үөрэ-көтө кэпсэтэбин, онтон күүс ылынабын. Эһи бааргытыттан олус үөрэбин. Тааттаҕа улааппыппыттан, төрөөбүппүттэн, үөскээбиппиттэн олус киэн туттабын. Таатта төрүт дойдум, Таатта бэйэм дьонум-сэргэм, Таатта мин дьонум, Таатта мин дьиэм. Тааттаттан төрүттээхпинэн киэн туттабын, дойдубун куруук ахтабын, саныыбын, дойдубуттан тиийэн күүс ылабын, Тааттам аатын инникитин да ааттата туруоҕум. Дьылҕабыт чопчута, төлкөбүт түөрэҕэ, тапталлаах Тааттабыт төрөөбүт күҥҥүнэн. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.